Bên này quay đi quay video không? Quay lâu, bao nhiêu cũng được hết đấy. Quay video. Rồi, bây giờ, đi về, nào.